fit any asese ni din and your friend say mechanic na prophet kumichacha ma sesa me YouTube no ba bia me hwe bia ma change afro and maba too much GH hwe na prophet kumichacha me so me hwe I was here for any other phenomena Obibia Aquaba Ede Ebatuma GH so Ghana Wahala Jumedi and a bre asisano some for money about a PSC Kappa and then so mede ever so much for any for now mom said and saying to me and I just say Ghana for your two something to Abasi a D Mampeni any so a year member of parliament or a year or my emu now and come she be and a free Osofo Agodo by his hands and I just say wom koko mre enu no wom ahwe no man twabia wan hana we die enkofa kare wom de de je wom tie ne de obia betimi dia babia otimi ede ebaye na enu na je se ebi die ebamu ebi die so ambamu sa krampa amfa mom na mom ni se social media so akwakoye bia ya eba na da pecha eba na se ye dumi obi eba na se ye hira obi eba na se ye ton ade eba na se ye expose ye ho ene bibia se social media bia ya de to ehonum na eno na chese abaye bi ama na niambu ni dwewa mu se we die we Osofo penyi we die we nyame nipa Bible say touch not my anointing and do my prophet no harm no as in the Bible hono bia na e wode se ya tie free wode ya wo bi entimi enchire ma na ni etra na ni ton etimi kokko ka kire Osofo bi se wono de we Osofo Gari na ni Osofo yin so wonu a obi ara ya abatu afi wa professor wa she nkom nyame eyi no medidi a chem ebra ye isi krampo ba be declaration kra wo ye life kire ye na manyuko wata wo machi ese wo mpa ye wo manya vigilance anye sankofuko bi be sheda awia eye emenu na wa ye we nyina wiem na still na manyuko wodi akire entimi endi eye nkunim na watini baby edwe no hu so pa ba nyina wutimi sa ba ni page ase ba be ka chen so ye Osofo Gari de ne so me ene no media ekọ edman a wadomi abaya na adomi na sinimu de nyina ede aka hu ama jese ebusuafo ye say ufie altar esori tie wa nyame altar timi ye de ekoma na so we de nyame altar pa na de adomi abaya ntimi nim do betimi akon ede age abaya ye free sa enumi we ase na metrema prophet Nigel Gaisie and they were raining curses ede gu abaya bi eso wo social media ni nyina se abaya no kokofre no Osofo Gari na enam se ne komsha wo share ye se NDC amanyoko no womu ebedi enkunim just wo share ye mampani ye former president John Dramani Mahama crying say abato no woman ni na won manye SMP before be wiem no kwaliba ni nyina no chese anko amfama womu na chese ekwadema MPP no amadodo na esopano na abaya ni dindi obapa ekwia asante eteki to ni page so ekwocho say hey boy ene emoji chese wahaha ni ekosuru yibi wode be enan bi to aso owie no cho say Osofo Gari ena anko ye amfama prophet Nigel Gaisie eno no so kokotro ye ewo asie SM obapa ekwia asante I release a curse on you. May you suffer before you die. May heavens be closed over your destiny. May your womb never produce any productive seed. May my pain in ministry be an altar against you forever. Prophet Nigel Gaisie. We ending someone wadi etu edwana chese wo chiremwa. Abaya obapa ekwia asante. Enya de se wono enumi we wo fra se wadome no na wadome no wadome na se wo be bre ansa no wowu ena ebiemu nso so wo to osuru mu editia ne hyebre ne hyebre mu no chese wo to osuru mu editia ne hyebre ena ebiemu so nya de se na wodi akrampo no ebetimi ede ema ba se de nyankopon ka se monwo na mase endore se mpwano anya no de ne de mpwano anya de wonya bi nkokọ de kra wonya na mpwano ede na eno krampo ansa nso wa o wo se ebra wo bre ewo asofudie mu
nyame dwuma mu se nkofo twa na dapa nkofo eye no nkofo je se ebu no ebinu tietia nanim ne ho nkoro ne ba no wo no sa ebre na wo brem ewo eye ni ministry mu no wo raise as eye aforibuchia se ento eye abaya no abrabo so endi lechi ne nkwa na nyina ewo wie na osa choni din esan edito eye ase prophet Nigel Gaisie said o chon 𝐁ngry wo de eto eye ehon na no na Ghana fo bi no se da bi o na we nyame ni papa ede se de nyame ni pa na muntimi va boni 𝐁ngry nyame ni pa ene ye kam asem a na se de ada no me bible no krampo kase ane nhyira ne mu se wotan mo na medin to ye ma yakaya de na ni nyina mu no mo fa mu a mo benya ono na Awurade ni nsem nhyira na nsem mo behu nani munyam na se obi aba na wose wo ye sofo Gari na onim se wo nye sofo Gari e bia ye sofo ntosa na ye yi na wan classify wo ye no de wakoka ye category bia wo mpe enwo a enka eye duabo eye nume ye se wo de eye wo hawa na wa brabo ye wa wafam wo eye wo ministry mu ya for buchi edi abaye ye chine nkwa na nyina enu nti dodo na sesofo yi wanye ade entwa ye kra we ekire se ye komani bre na ode hye eye enkom no enti ambam wo pobi edi na ni bre no ahye edi agu eye ne so enu enti na wo ye sa na we de emfatanya minipa kra se wo di se dwana enu de bi no se ada bi wodi ache no we de ye tufu obo we de wodi ama no 11 cedi 22 cedi se abaye wonyi bi na wonkonkon hye wonyi low no hye ne high esa se de Ghana fo duabo eduabo se wo mu emu ade mu panyin no mabu akwada mu panyin na eye panyin susu mu akwada enu nti se eye sofo yi etimi abi na no adome we pan de a ene ebebem se ye kropo na ye mfa nyame ye ya de se ye nyame na musini kwa etimi kansem edi eye nkofo agima honhum esomudi a how much more se wo no wo ye sofo panyin no ka embre mu enfama baya no se ne be ya ye embabunu ne ye besua ade edefon we ni Ghana fo ade ncho omsu se sofo no de ye ne kwan so a eno no because ye mu ade ye ya bene na mafo ye ba ye mu ade mfa ni die ma eye asofo ye mfa wo bo emma wo mu anka ye de nka ye se ne wan se sofo ahye nkom na ambamu a yetimi atwetwe no e social media eso we ebaba ye ensem na ho ede ama wo ma hunu se enye bebia na wo mo betimi edi wo mo agro ede akomhu sofo a na sem nyame ni pa musra e wo ne so a wo mo ebeye eye ahweye na ebusuafo nyame ni pa na wo bia ka wo asem na wanka ni ye enka eye no mi mom na wose wonfa emana ana se trend aye wom no eno anu no nti wodi so a enye boni bia because na sente won se saligale so di ajeji obi because o se wo friend no eye barren woman na de ekoi ebusia de o mo ye ana de oba yi da na de ma sofo yi so aba begu ne hu fi ewo eye enwi hwan ede na eye na hwan so ede na enye na so wugidi so wo mmienu nyina afomwa na ye gina enkra ne mututu nkra ne sa ema ne ye anam fo wade nche ebre ewo ensem yi ho 𝐂ursέs comment section na ebiem like videos na share ewo all the social media platforms so follow yen ewo ye IG page 𝐂ursés_medin ede ekresika padasene ye besane share